Zingkal dak 6 minute 2 ahi ta. Airport zuan ah chia ding ka kisau a. Tuni hi Delhi kochuam ah tuzan a kipat a kipan ding, tarik 24 chan program dingin kalsuan ding ka hiu a. Chun, airport chan hi U Zoi in hung thak ding ahi zia hi. In lam ah umte le la dam un lang. Ale. Aw, chun zia tak hi Bethel Camping Center tu chung ah speaker ding pa in a bawl pen, a ministry a nasepna pen. Zia hi biakin ahi. A mun umdan chu ahi ta, chun zaw ahi in, amau speaker te room hileh, zaw leh mi a um te ma. Hi tak hi kitchen, kitchen. Hi kitchen lam. Hi mi khat giak a. Aw, vel hi. A mun hi nuam khop mai a. Hei ha. Hi le, hi pi le tangval khat ku bep hem kiti. Ngen te tangval haw, mi fel haw ahi u. Me le, kuama an hun le a chuam um lo ti, mau le mau kito del mai maw. Kipak um talua. A fel a fel thei hi. Chule, i lam ahi, a mun hi le a thoveng khop mai a chun. Hi âk le a kivak ui mau hi. Sa du phat phat chule âk sa ni. Âk haw le kivak u. Bangma vât um lo ahi ti vang ahi. Nop zizi hi. Zia lam ahi tui le nuam a nuam zing. Tia vel hi. Tu'hin Kekotli Camping Center kipat in pauchapna ti haw nei zo in tu'hin airport zuan in kipat dok ta. Tu hi airport ka tung tau. Tu hi airport sung a lut ding ka tau. Ei hung thak pa hi fel zizi hi, ka van zosiau le ti hi. Ei hung tawlpiak ma, keu tegel nuam deu a ka um ui ta. Airport sung ka lut tau a. Kipak um talua, ale. Ale. Kipak um talua. Lut ding ka tau tu hi. Hi ka bag haw vak hap ka. Tu'hin Imphal Airport ah um tau a, dam leh tu zan a kipat ahi crusade program kipan ngal ding ahi ziakin Delhi lam ah kochuamte haw zosia tawh Pathian jal a kimukhawm ah, kimangkhawm ah chuleh, nuam tak ah program i mat khawm ngei diu le ka kinêm uh ahi. Ka van puk uh haw ahiloleh keu taksa chung zosia checking ka bawl zo tau a. Ka sakhi sau pastor pa ding ah ka puk uh chu ei lâkpiak tau a. Ama le ka tung diu hi kipâk lo mai. Kinêm deu a ngâk hile, sepaite'n ei phal pua ahi ziak a chu ka paw thei ta pua. Ahinla keu chu a dang bangma buaina umlo in check haw ka zo u tu hi. Lianna ngâk ding ka ta. Tuhin airport sung in ka um tau a, Pathian jal ah dam ah ka hung tung thei ua hi chun dâk 1 minute 25 Delhi mun hung tung ding ka hiu a. Zia ah chun nitâk leh kikhop ngal ding ahi na in, kochuam mipite zosia, a neu a lian, nu leh pa, u leh nau zosia kikhawm ah Pathian thu leh la chan nei khawm ding un ka hung chial u ahi. Check um zel di, khat ahi khat vei check um zel di. Hi hi bus a chuang kit di ka tau hi. Bus a chuang e. Chenna mun chan. Thank you for your patience and understanding. कृपया ध्यान दीजिए। Kum di ka tau tu hi. Hi ka chuangna diu. Chanchinpha jal ah chia lona di gam cheng in a kichia a, chanchinpha jal in i nêk lo di tiang a kine. Aw, hi Pathian jal chau ahi. Indigo. Ka kal to tai. Ka huphur dan dan hi a lau kei chu kei hi. Ka dim ka duk ka duk a ti ta. Tu hi lenna chung ah ka chuang tau. आप नीचे आ जाएं। आप अपनी कुर्सी पर बैठे रहें और ऑक्सीजन का प्रवाह शुरू करने के लिए ऐसे अपनी ओर खींचें और नाक और मुंह ढककर सांस लेते रहें। ऑक्सीजन मास्क पहनने से पहले अपना face mask Ka kipan tau e. Your attention, please. Please wear your mask, covering the nose and mouth. Sanitize your hands regularly and maintain safe distance. Lau sa sa na video lai na. Kipan lai. Hat di dan dan hi. Lalpa, ka lau sek ta lui, leng daw ma mai. Ka leng daw nau. Oh my God. Thit bek cha chu kei chu. Leimakhong ka pha tau e. 10:04 in Guwahati Airport ka tung tau. Attention please, customers disembarking at Guwahati, requested to keep your bodyguard ready for inspection by our security services team. Customers travelling on flight 6363942 Delhi are requested to remain seated in your original seats. IndiGo security staff will come by shortly to verify your Guwahati Airport ei lenna pathum a la um sau, keiai tawh pali. You are free to use your mobile phones now. We request you to close. I neu cha cha kibawl zosia khu in ngen ngen e. Zia Maggi noodles hi 200 man ei chu. Khu Lotus Temple. Baw suk vang vang ka ta. Ka kum suk tau. Airport baw ka ta. In chu in chu nasa khop mai hi ta lawm lawm e. Lampi gari tai haw le hoi tak cha kimu thei tai. Ka nai suk tul tul u, in le lian tul tul ta. Delhi Airport ka tung tau. Pathian mapui huaina jal in Delhi Airport chu ka pa chan un dam tak in ka tung thei tau. Airport lenna tam dan dan hi e khai. Zia pen hi keu, zia pen hi keu chuangna kha. Tu bus a ka chuang kit diu. hi airport sung ahi e tak hi. Indigo ngen ngen, Indigo ngen ngen. Lena tampi um. Khat, ni, thum, li, nga, guk, sagi. Pasagi ka sim dok hi ning lam khu le. Tam khop mai. Hi lam khu le. Bus a ka chuang ui tu hi. अपनी सुरक्षा के लिए कृपया कोच में आप ये तो मैं ही करता हूँ, या तो मैं करता हूँ गूगल पे से। Indira Gandhi International Airport. Tu hi ka bag haw lak lang ka. Ka bag a hung tai, ka bag a hung tai. Ka bag uh khat hung tung kit tai. Ka mezopna di bag. Pawt ding ka tau, pawt ding ka tau. Finally, finally, Delhi airport ah ka um u. Tu hi ka bag uh ka vak la dok u. Pastor pa'n ei ngak u hi. Tu hi ka chia vat vat eng u ngai ta hi, hung call call ing ta. Airport mai lam, ui, thim ne. Pastor pa, Pastor Khupneithang ahi. Delhi kochuam enkoltu pastor fel tak leh kipe zo tak ahi. Ka ginchâk khel in thupi le ka sa gun puai. A ziak chu gam dang ah chia di ti leh, i lunggel i mawl deu ziak le hem a, thu a thupi ing di vel a la kigel pai kha sek. A chuamna le ka he dik puai. Delhi airport ahi, a mu kha nailote â dingin ma, ka hung lâk vel vel ahi. Kei â ding ah leh ka first time ahi ziakin, ka etna lam zosia video ka kâp ut ngen ngen. Ka lawite'n ei taisan san ing. Khrista jal a ka vangphatna hi ka gen seng puai, ka phu lo ahi. La phatna le la ngilneina Lalpa, ka kong bangkim ah a kilang sek. Zia la chu ka lungthim a um talua ka hung sak daw ing ahi. Khrista jal a ka vangphatna hi ka sim seng pua, ka gen seng pua. A phatna ziak chau ah, mun tin gam tin ah a thu leh la ziak ah kimang zing thei hi. Zia gari hi kochuamte'n ei hung pui uh ahi. Tual upa fel ma ma khat tawh pastor pa, pastor pa hial hial hung pick up uh ahi. Airport nusia ding ka ta. Munirka, Munirka kiti ti a, kiti ti a, kigen gen eng kha tu hi. A tak in Pathian jal leu leu in ka va mu thei ta. Tu hi ka tung u van haw ka sua, pastor pa in ah, pastor pa in ah chia ding ka ta. Pani chau ahi, pani chau. Tu hi pastor pa in ah ka lut gut lai tak ui. Ka pi le, a la dam a nungak deu deu, hoi deu deu. Pak um e, dam tak a i kimu tu thei a. Keng to le ka hung sut po hi la. Mangcha, zia tak Delhi khawpi u le nau, nu le pa umte haw, ngaituana sual in a khâk palte haw zosia sukon theina i nei dingin, tuni zia tak a hung tunu pan ahin, Lalpa nangma thagau in i hung piak a, chutichun damlo hitâkna thil chuam chuam i sei zosia lak le nangma'n veng hing dingin, bangkim nangma lopina in za zosia chu